Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. Дир умумузул ракь, бокьулеб накӀкӀикь, аваданал щобал, щулиял гохӀал, гъваридал кӀкӀалалгун кӀудиял хъитӀал, инсан вахунарел рорхатал тарсал. Дир миллаталъул ракь, бокьулеб накӀкӀикь, инсул рукъ, росдал къват, къваридал нухал, ракьцоял гӀагарлъи, гӀагараб росу, воре, инсул гъасда цӀа свине тоге. Гьал кочӀол мухъал цӀалидал, хӀурматиял телевизор балагьулел, нужедаго бичӀчӀун батила жакъасеб нижер передача ГӀакару мегӀералъул ахада, Шамильский районалъул гӀорхъода бугеб НакӀкӀикь росулъан байбихьулеб букӀин. Цогидал районалъул захӀматчагӀазулго гӀадин, НакӀкӀикь росдал жамагӀаталъулги аслияб бетӀербахъи буго гӀи-боцӀи хьихьиялдасан, ах-хур гӀезабиялдасан. Бицен буго гьеб росдада цӀар цебе букӀараб росулъ накӀ хъухъ лъеялдасан бачӀанилан абурабги. Нижер гьаб НакӀкӀикь росу бачӀараб буго Хунзахъ росдал кьибилалдасан. Рагъ кьал ккараб мехалъ, ЛокӀоло Муртазайилав чи витӀун вачӀун вуго гьенив гьанив. Гьесул вац цо вав Дурангъилавли гьадин вачӀун вуго, цоги БатӀи росулъе лъабго вац. Вообще ханзазул заманалъ ритӀун рукӀун гъоло бакӀалде, магӀишат гьаизе, гьединан доб гьодо гьабураб мехалъ. Гьединан рачӀун нижер гьаб росу букӀана дун, дова гьадаб кьуда цебе ТӀаса НакӀкӀикьи абулеб бакӀалда, гӀемераб накӀ лъиялъ, дова гьабиялъ, лъекъаб бакӀ букӀиялъ, дагьа хунзеде гъорлъи гъодо гьабураб мехалъ, гьанив гӀодегӀанги рахъун, магӀишат гьабизе бигьа бакӀилан гӀодегӀан рачана ниж. Гьаб Шамильский район гъорлъе унев аращ гьаб НакӀкӀикь? Че букӀун гьечӀо, элъго буго ниж гьадинан хунзел гӀурхъи букӀиялъул хӀасилалда ниж бегӀани жо гьабичӀого хутӀунги. Шамильский районда рукӀарал нижее гӀемераб магӀишаталъул рахъалъ бигьалъабиги рукӀана. 69-абилеб сонаца Дагъистанда кӀиго бакӀалда гуреб букӀуна гӀоларо гьагъаб гидрантаца лъалъалеб бакӀ, цо Рутульский райондайщали, Хунзахъ районда букӀана гьагъаб лъалъалеб бакӀалъул 100 гектар ракьалъулги, лъикӀаб доход кьолеб ахалги, гьагъал дова тӀад гьабулеб букӀараб уходалги, муходалги гьаб сер-сер биххиялдасан гьодоги гьавун кинаб гӀаги хвараб бакӀалде сверана гьабсагӀат я колхозилан колхоз гьечӀо, я советилан совет гьечӀо. Колхозалъухъ бугилан, советалъухъ кьолеб бугилан, налога кьезе кӀолечӀилан, цӀакъ халкъалда умумузда къо бихьун гьабураб магӀишат кӀалагъоркье сверулеб биччан тун буго, щиб бакӀалде кин ккелеб али, чан районалъул глава вачӀананиги, гьесул борхананиги, лъим кьагӀизе гьаб жакъа къоялда жаниги кӀолей гьечӀо, гӀарац рехулечӀила. Вот районалъул адресалда буго насоснял, хутӀараб колхозалъул адресалда буго, исана советалъухъ бугиланги абуна гьахъизице гьеб гьанже жигиги арендалъухъ гьеб ахалги кьун гьеб гӀарац бакӀаризе чиги жиги щвечӀо, жиги цоца. Ахуралдасан буго гӀи-боцӀиги 100 гектар, гьаб ахазул бихьун батила хадуда бащдаб бакъванги ине буго, бакӀ щоларого. Гьениб тӀад хӀалтӀул чагӀи ругони районалъул главасдасан байбихьун, поддержкаги кьун, советалъ гьабулеб бугонани, Хунзахъа бачӀун гьаб лъимги жаниб тӀад лъалъазе ресалги руго. Чанго нус-нус чиясе аренда хӀисабалда, дача хӀисабалда кьураб ракьалги гьагъадинаб холел руго. Цинги колхозалъул цӀар хутӀун бугоха, а так щибниги гъоб жо гьечӀо. Гьаб Задияв НурмахӀмад вачӀараб мехалъ дагьа батӀи-батӀиял отчетал кьезан советалда, колхозалда гьабулеб букӀана. А так нижеде жиги дагьа рикӀкӀада бакӀ букӀиялъ бадила хадуй нижеде иргац кьоларого, гъодо гьабуларого батила. ХӀалтӀи гьабулеб бугиланги абулеб буго, эсевги нижер дандчӀвазеги вачӀун вукӀана гьев. Лъаларо, щиб можороялъ къун гӀаги Хунзахъа лакӀалов МуртазгӀалиги гьесул вацалги гьеб Аллагьасдаги кӀочараб, тӀадчагӀаздаги киб бакӀалда бугебали лъалареб ракьалде росу базе рахъарабали. Амма жакъа къоялъги гьеб росдал захӀматчагӀазда дандчӀвалел гӀузрабиги, захӀмалъабиги, санагӀалъи гьечӀолъиги къо-бахъанагӀан цӀикӀкӀун гурони дагьлъулел гьечӀо. Росдада цӀар кисан бачӀун батананиги, НакӀикь росдал гӀадамал руго захӀмат бокьулел, рахӀат лъаларел, гьобол-гьудул хириял гӀадамал. Гьезул хьул буго районалде цӀивищарав бетӀер Задиев НурмухӀамадица росулъ ясли-ах баялъе ва нухал къачӀаялъе мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабилилан абун. Указаниялда рекъон цеве вукӀарав завхозасул, цинги водоялда рекъон гьаниб школа, садикилан гьайизе планалда рукӀун руго эл, гьеб данде кколайилан жамагӀаталъ абураб мехалъ, садик гьабизейилан, ишан гӀарцул бакъан гьекъелищал лъаларила, сходги ахӀила жамагӀаталъул, гьеб сходалда рекъон эдиб земельный участок бихьизе гьайилан, хизирдаги ракьул жаваб кьолев чи Магаев МухӀамадги рачӀун, РахӀмаги рачӀун гьенги ана. Гьеб жодоца бихьизабунила НурмухӀамадил. Гьеб ответ щвечӀилан хизицаги абуна, чанухъ гьениб щваниги жеги нижехъе асисул ответги щвечӀо. Щибизе рагӀалда гьесда бугеали гьанже лъалароха. Нужер гьаниб садикалда лъимал ритӀизе гӀура гӀадамал ругищ, лъимал? Нижер садикалда лъимал ритӀи гьабсагӀат гьеб медпункталъул васасда лъалаха, гьениб бугел 30 лъимер гьабсагӀат гьесул отчеталда бугел лъимер бугоха. Школалъул возрастал, гьаб, гьитӀинаб возрасталъул ругел. Чан хозяйство нужер гьаниб? Нижер гьаниб гьудулав чи 65 хозяйствоги буго, гьанже тӀаде пополнениеги бачӀине буго, декреталда ругелги руго. Гьеб кӀиго кругилан къокъочи щукӀунали гьедин гьайзул гӀурра хӀисабалда. 200-300 чи вугищ нужер гьаниб росулъ? Вуго, валлагь. Гьеб букӀунарищха 65 хозяйствода? Цо лъаб-лъаб чи, ункъо чи, щуго ругеги руго, ункъо ругеги руго, кӀиго ругеги руго, гьаб 250 рухӀни цӀакъ буго нижер бакӀалда. Гьанже районалъа рикӀкӀадаб кӀия цо нухлул рахъалъ цинги ва дугьайзеги дагь захӀматаб бакӀ буго, нижер тӀиб квер бакӀ щоларого буго. Гьев цӀия вачӀарав главасде хьул бугоха нижер, нижер тӀиб гьевги регӀилин. Хундахъ районалъул гӀурхъутӀа ругел чагӀиги ниж ругин. 18 километр хез рачӀине, ЧӀалдасан сверун гуро, тӀубараб лъагӀалица нух бугин тӀвас нижер. Советалда гьайил, советалъ гьайил авлил сахӀо советалъ щиб гьавлил районалъул бюджет гьечӀ, дасан мобу гьечӀеха. Тендерил авна, тендер гьавлила, яслил авна, тендералда рекъон лъугьадул, гъобдоги гьабуна школа, 30 квадраталъ къокъа школаги гьабун, школалъул парталдаги, доскалдаги гьоркьоб 2 метр бакӀун кколел по закону, метрацин гьечӀо гьеб гьавун кьура цӀия, гьавун кьура стройкалда кьура. Цинги гьанже авлеб буго яслиги тендералда гьоркьоб лъелилан. Гьеб школго гӀадин тендералъ гьабун, 10 квадратги яслиялъе гьавун, ясли гьабун НакӀикьил авлеб гьайз батани, вообще-го гьай лъие бугин ясли. Гьалъи мина бугищ ани жиги, бара мина бугищ гъолъие лачин ккани садикалъ мина инкилай? Байзила тендералда гьоркьоб лъун 3 миллион гӀарац биччайилан амма Задиевас. Цинги район мискинго бугила, букӀаниги дица все возможно гьабилилан. Гьеб 3 миллион бад щвечӀониги, 2 миллион гӀанси гьесул кумак щолеб бугонани, тендералда гьеб лъунани, нижер гӀолохъас гьеб гьабуларо. Тендералдаги лъечӀого, гьадинан цоги баасан доги бихьидал гьавал бугонани, гьеб миллионалъ гӀанси кумак нижер жамагӀаталъ гьадинго гьабизе бесал буго, гӀемераб букӀуна, погрузка букӀуна, гьаганица хӀалтӀа рукӀуна, внутренний хӀалтӀа рукӀуна, гьедин хӀалтӀи нижер жамагӀаталъ гьавула. Дуда цебе бихьулев нижер жамагӀаталъ цо вакилас гьадаб бакӀалда кинаб бугун, я советалъул, я администрациялъул кумаки щвечӀого, нусго-нусиял гьаду жиндир жантиница гӀараси кьо гьадаб площадкаги школда гьабун буго лъикӀаб хӀалтӀаги. Гьединго нижер профессорас гьагъаб бакӀ гьанихун гьарун вущинал къадалги гьанухул къадал гъотӀа тӀаса гьарун профессор вуго нижер ба Питералда вугев Амаров МухӀаммадилан, гьев васасги гьавула щибаб батӀира гьанже, къого-къого тӀуму гьев вачӀине, гьев вачӀарахъаги, НурмухӀаммад Задиев данчӀвазе бокьун гьев васасе, районалъул чан глава вачӀаниги, гьев васасул Исана Задиевас гуро гьесда баркулщи ккечӀо, доктор, Новгородский областалда, нилъер гьев Хунзахский, гьев нижер росулъ гьев профессор первый место босана докторзабазда гьоркьов. Гьединал лъикӀал ишалги руго, квешал ишалдехун сверизе биччачӀого, НурмухӀаммад Задиевасде район, нижер НакӀикь росулъ жамагӀаталъул гьариб буго, гьеб ясли-ахалда тӀа дагьа кӀва кьезе бокьинаанилан. Бажарулареб жо гьабизе ккеларо, бажарулеб бугеб жо гьединан кумекалги гьарун, цоцаздаги ричӀчӀун, гъоркье тӀадеги жо гьабун, ниж дагьа районалъ рикӀкӀад ругин, Хунзил гӀорхъи цӀунареб шагьар гӀадинаб, ниж ккола действительно пограничникал. Шамилский районалъул гӀорхъотӀаги ругел, дозул ракь, Хунзил ракь цӀунареб гӀадин ругел чагӀи. НижетӀи квер берги щолей гьечӀони, советги регӀулей гьечӀунани, администрация районалъул. Азарго баркала буго, Хизрица гьабуна районалъул гьаб, нижер росдал цо данделъи букӀана, нижер гьаниса вукӀана цӀаларав чи ГӀабдулмутӀалибил авли, гьелесул Генчабаналде ине кквей, ине ккун, нужер группа ани ахӀизе ракӀалда ана, нуж веги ин, главас веги рачун, ани вадугьайчӀо, гьеб сени вадугьайзи кӀиго къват трактор кьуна. Гьенги гьабуна Хизрица, гьаб ахираб заман жани гьабилчӀилан айз гьечӀо. Гьанже гьеб основной бокьилан гьеб яслиялъул вопрос борханани. Гьанже ГӀисибикъина ГӀунгутӀала росулги ада камиларо, основной гьеле бугоха росдал унтулел суал. Ниж гьев профессор вуссун вачӀараб мехалъ гьев Задиевгун дандчӀвазе ракӀалда вуго, я гьев гьанив вачӀин данде кколеб батани, гьасул гужоги гьабун. Гьеб мехалги цо ГӀисибикъина дал дандрал гьеб основной гьеб яслиялъул суал, ишана бажарулеб батичӀунани тӀадиялъул школа-садик гуро, жибго садик букӀун кколеб хӀалалъ байзе. НакӀкӀикь росулъ гӀумру гьабун буго 170 хъизаналъ. ЧӀахӀиял росабалъ гӀадин гьениб гьечӀо я жидерго росдал администрация, я колхоз, яги цогидалги социалал объектал. Гьениб буго 21 лъимер цӀалулеб байбихьул школаги, ФАПалъул минаги, культурияб рукъги. Гьел церехун рехсарал гӀуцӀабаз росдал жамагӀаталъе щиб хъулухъ гьабулебали лъазелъун, нижеца сапар бухьана НакӀкӀикь росулъе. ТӀоцебе рагӀи кьезинха гӀолеб гӀелалъе тарбия-лъай кьеялда сверухъ гьабулеб бугеб хӀалтӀул бицине НакӀкӀикь байбихьул школалъул директор ГӀаббасова Марамие. Исана ункъабилеб сон кколаха дун гьаб школалъул нухмалъиялда йигелдасан. 21 ученикги вугоха, анлъго учительги вуго. Гьезан гӀолохъанал, хӀалтӀиги бокьулел, амма махщелги бугел учительзабиги ругоха нижер. Лъималги гьабсагӀат квеш гьечӀоха, средний контингент бугил абизе бегьил лъималазулги. Родительзабазулги цо захӀмалъи буго нижее, родительзабазулги кумек гӀемер щоларо, росулъ ругел лъимал рукӀиналъги батила. Дошкольное образование гьечӀоха гьабсагӀатал жанир росулъ, лъимал руго, гьединго 25, 26 лъимер буго. Амма дошкольный этап чара гьечӀого по ФГОСу охватить гьабун букӀин кколеб, школде рачӀиналда лъималазул букӀин кколеб подготовкаги. Гьеб вопрос буго нижер унтараб вопрос, больной вопрос. Гьеб охватить гьабун гьечӀоха гьаб росулъ. Родительзабазулги кумек букӀунареб мехалъ, нижее гъоб цӀи-цӀи технологиял нижеца внедрять гьаризе ккола. ЦӀи-цӀи педагогический технологиял гьадин раккулел ругелха, гъира буго хӀалтӀизе, бокьунги буго хӀалтӀи гьабизе. Нижее кумек, гьеб рахъалъ кӀуди кумек букӀинаан дошкольное образовательное учреждение гьабулебани. Гьеб ясли къваригӀун буго нижер росулъ, чара гьечӀого именно школалъе кумек букӀин къваригӀараб жо буго гьеб. А так, в основном, цӀи школаги буго, помещениеги гӀизан, цебе букӀарал данде гӀизан лъикӀаб помещениеги буго нижер, цӀи бараб администрациялъ бугеб рейсалда рекъон, котельная буго, отдельный пищеблок буго. Конечно, рабочий моментал возникать рукӀуна рабочий моментал, но решать гьарулареб вопросал гьеб бакӀалде гьечӀоха. Бокьилаан нижер пищеблокалде холодильник букӀарабани, гьеб гьечӀо, продуктал цӀунизе рес гьечӀо. Продуктал киса росулел? Продуктал росула нижеца оптовалдаги ун дураса росулаха. Цо лъимералъе кигӀан буго бихьизабураб жо? 15 гъурущ буго лъимад бихьизабураб. 15 гъурщиде щиб жо босулеб нужеца лъимаде? Ну, стараться гьарулаха ниж бугеб ресалда рекъон карщал кьола, гьебмехалъ чед босула, суп молочный гьабула, нижерго рокъоса босулаха гьединан. Нижеца бикьула гъов лъималаз тӀаде цо къоялъ, 21 лъимер бугониги, 20 бугонаниги. Гьебмехалъ гъоб по минимуму гӀаги кӀолаха рассчитать гьабизеха. Ну, лъикӀаб къагӀидалъ абичӀонигиха, Ну, бегьул къагӀидалъ кӀоло гъоба считать гьабизе. Кашу там, чай, вот такие гьеледин жал гьаруха нижеца. Школалъул директоралъ рикӀкӀунеб буго, гьаб заманалъул тӀалабазда рекъон, лъималазе тарбия-лъай кьей НакӀкӀикь росулъ гӀураб даражалда бугилан. Лъимал интернеталде, телефоназде руссун, цӀалуде кӀвар кьункӀутӀиги гьеб росулъ гьечӀилан абун. Квеш ккараб жо буго гьениб школа цӀияб бугонаниги, лъималазе продуктал жанир цӀунизе холодильник гьечӀолъи, школадаса цебесеб лъай кьеялъул гӀуцӀи, ай ясли-ах росулъ гьечӀолъи. Кинан букӀаниги, Марямил хьул буго, росулъ ругел гӀисинал 30-гӀан гьитӀичазе ясли-ах баялъе хӀалтӀи гьабилилан абун. Жакъа 21 цӀалдохъан вугей школалда, кӀудияб школалда гӀадинан цӀалуде, цинги гъол рукӀине кколеб къагӀидалъ гъозухъа, цӀалуде гъол лъимал хӀадурлъиялда, хадуб хъаралде кквезда бигьаги унятила. Ну, цо рахъалъ абунани, кӀудияб школалда гӀадин гьечӀого, нужер гьаниб кина тартибги, кина низамги цӀунулел гъол лъимал, дарсда гъобго интернеталдеги, гъобго телефоналдеги руссинчӀун рукӀиналъ, яги лъимал гӀисинал рукӀиналъ гъол цӀалдезейищ цӀалдолел, гьелда сорухъ бокьилан дуца бицана. Нижер начальная школа букӀиналъ, гьеб интернеталъ вопрос нижер гьаниб актуальный гьечӀоха. Гьелда, гьеб проблема нижер гьечӀо. Стараться гьару лъимал учебный процессалде гъорлъи вовлекать гьаризе, гъозе интерес букӀине. Бигьаги буго кӀудияб школалде данде контролировать гьабизе бигьа буго, родительзабазулгун связь букӀун лъикӀаб. Жиб-жиб среда, жиб-жиб анкьалъ нижер буго родительский день. Жиб-жиб средаялъ бокьарав эбел-эмен дарсазде рачӀин бегьула. Гьел рачӀинги рачӀуна, дарсидаги гӀодор рукӀуна, жодор лъималазул буги гьечӀи гӀунгутӀиялъухъги балагьула, гӀенеккула. В общем, рукӀуна пульсе. Бугищ цӀалукъай гьечӀищ, бугищ рокъоб хӀалтӀи гьечӀищ, гьеб кинаб жо нижер родительзабазулгун связь лъикӀаб буго, кӀудияб школалдаса данде нижее гьеб рахъалъ бигьалъи бугоха. Марям, жакъа нужер школалда гӀураб тӀахьал ва берзулал палатал ругищ лъималазе? ТӀахьал исанаги рачӀана. Нижеца заявка кьола, заявкалда рекъон рачӀана. Киналго ругилан абизе бегьила, английскиялъул учебникал нижее хисун рачӀана, цоги школазеги буго гъойго проблема, немецкиялъул рачӀана. Ну, гъол хисун, нижее английскиялъул рачӀин руха, гьелъулги заявка бу на этот год, рачӀин ккола гъол до сентября. А так в полном объёме учебникал нижее щвана киналго лъималазе. ЦохӀо гӀоле гӀелалъе тарбия-лъай кьей гуриги, нужеда тӀаса унаро аслияб къагӀидалъ школалдаса хадусеб заманалда лъималазул цо сундуниги руссине, бокьани культураяб букӀа, бокьанани физическияб букӀа, гьеб рахъалъ гьавул хӀалтӀи щиб бугин НакӀкӀикьа, ай байбихьул школалда? БитӀараб буго, Гъайрбек, дуца абулеб, росабалъ школа ккола аслияб центрха, образовательныйги, вообще общеразвивающий, культурныйги, социальныйги центр школа ккола, гьеб нилъер киназда лъалха. БукӀуна, нижер лъималазе руго внеурочные занятия рукӀун гьезул. Гьез кверзул, жидерго кверзул бихьизабулха, технологиялъул буго гьезул. Гьединго нилъерго росдал тарих, нижерго росдал тарих малъул дарс буго гьезие, «Культура моего села» ил абур, гӀадатазул бицун нижеца, мехалъ батӀи-батӀиял гӀадатал сценкаби гьарула, инсценировкаби гьарула, экскурсияз уна, басрияб росулъе, дуба тӀарада бугеб, цебе букӀараб НакӀкӀикь росулъе, гьеб росулъе рачун вукӀана, гьел басрияв риххарал рукъзал рихьана, хабзал рихьана. История села гьеб приоритетное направление буха нижер, вообще внеурочная деятельносталъулха. Гьединго предметный кружокал рукӀуна, математикалъул рукӀуна, русский языкалъул рукӀуна, в основном лъималазе къваригӀун жалха. Риидал заманалъ абунани, гьанже лъимал киналго каникулазда руго, гьезие организовать гьабун буго оздоровительный летний отдых в лагерях. Гьезие документал лъазарун руго гьезул эбел-инсуда хӀадуризе кколел, через МФЦ хӀадурулел руго Радосталдеги, Каскадалдеги. Лъимал ритӀизе организовать гьарун вуха нижер росулъ гьабсагӀат 17 числа поток уже первый ин руго лъимал. Неохваченный лъимал почти что гьечӀил абизе бегьилаха. Жакъа нужер рахӀат хвезулев суал щиб школалда, сунца рахӀат хвезулев дур как директор школы хӀисаб? РахӀат хвезабул буги суалал, рабочий моментал возникать гьарули рукӀуна, дица абун, цебеги абунха. Решать гьабулареб вопрос гьечӀоха битӀар бицани. По ходу дела, если есть желание, ХӀалтӀиги бокьулеб бугонани, решать гьабулареб вопрос гьечӀо нилъер бакӀалда гьоркьоб. Районалъул лъай-кьеялъул управлениялдаса кумек кквей бакӀ щолищ? БукӀуна, нижеца обращаться гьарунани, Залмухан Гасановичасги кидаго гьабулаан, навстречу унаан, нижее кумек гьабулаан. Гьанже ГӀаду Абакаровичасухъе жеги обращаться гьаричӀоха, гьесги хьул бугоха, гьесги нижее кумек гьабилилан къваригӀараб вопрос бугонани. Нижер больной вопрос гьеб яслиялъул буго, дошкольное образование гьечӀолъи квеш буго, первый классалде рачӀунел лъималазул хӀадурлъи гьечӀо, цоги нижее пищеблокалда къваригӀун буго холодильник. Гьеб буго нижер кӀияб вопрос, асли къагӀидалда бокьун буго гьабизе. Гьелдаса хадуб ниж щвана дуниялалда тӀад гьарулелщинал хъулухъазул ва пишабазул бищунго хӀурматаб, бищунго жавабияб ва чара гьечӀого жиб хӀажатаб сахлъи цӀуниялъул гӀуцӀиялде, ай фельдшерский-акушерский пункталде. БитӀараб бицанани, гьеб росдал ФАПалдаса ва заведующияс гӀуцӀун бугеб хӀалтӀудаса ниж рази хутӀана. Росулъ буго цӀияб ФАПалъул мина, хӀажатаб къайи-цӀа, гӀурал дараби, гӀатӀидал кабинетал ва рекъараб хинлъи. Хириял росуцоязе кумек гьабизе хӀадурарав цӀа гӀадав гӀолохъанчиги. ХӀалтӀи букӀун гьудул, первый помощь, доврачебный, догоспитальный помощь. Гьелдасан гьудул къаси къад батӀалъи гьечӀо, рукӀуна унтарал, гипертонический болезнь, гипертонический криз, цинги аллергический реакциял, цинги предкризовый состояниял, инфарктал, цинги инсультал. Гьедин чагӀазе первый помощь оказать гьабизе, оказатьги гьабун, вовремя гьел больницалде доставитьги гьаризе. Доставить нужецаго иш гьаризе кколи, яги доз машина битӀун иш гьабуни? Гъолъул букӀуна, нужедаги бихьун батила, жакъа къоялъ бугеб нухазул состояниеги, основном нижер росдал унтулеб бакӀ буго нухал. Минуя основном ниж ине ккола унтарал рачун через Шамильский район, через Гунибский район, через Гергебильский район, минуя три района, через ЧӀалда сверун, одну сторону ккола где-то 50 километров нижее. А так гьанисан тӀаде нух бугонани, нижер 18 километраги ккола. Вовремя унтарал доставить гьаризе ресги букӀуна, чанги унти букӀуна, который решает каждая секунда, каждая минута. Гьединал жал рукӀунаха, бажарахъинан гьабулаха нижеца, нижеца вызов кьураб мехалъ рачӀине хӀадурун дова скорый гьечӀогоги букӀуна, цо скорый букӀуна на дежурстве. Гъол унтаразухъе араб мехалъ дова скорый, если не окажется на месте, цинги вовремя рукӀуна унтарал регизон рачин кколел, цинги лежачем положении, полусидячем положении. Гъодинал жал цо рес батун гьабулаха, дол данде рачӀун, ниж данде ун, эдин гьабураб случай ккола, дол ани рачӀараб случай ккола, дозе вашего ани рачӀине рес гьечӀеб случай ккола. Исходя из этого, гьабулаха нижеца бажарараб жо. А тӀоцебесеб кумек гьаризе, ГӀабдухӀамид, нужее гьани гӀураб дарай рукӀунищ, цинги гъол дарай киса нужее кьолеб? Дарай нижеда, нале нужедаги рихьана дир гьанир ругел дарай. Дарай гьечӀого дун тӀубаларо. Щайил абунани, гьадина захӀмата рикӀкӀад бугеб бакӀалда дару гьечӀого дица тезеги толаро, дарабиги кьолаха ниже больницалдасан, кьолаха нижеца запрашивать гьабура, бихьизабура переченьги букӀуна по стандарту Минздрава, гъолда рекъон кьолаха нижеги дарай. ХӀамидица хъулухъ гьабулеб росулъ вуго гьитӀинавниги кӀудиявниги 300-гӀан чи. Гьелщинал гӀадамазул сахлъи щула гьабиялда хадуб хъаравуллъи кквезе кканани ва унтаразе рагӀудалъун букӀа, дару сабабалдалъун букӀа кумек гьабизе кканани, гьеб бигьаяб иш гуреблъи бичӀчӀулеб жо буго. Гьелде тӀадеги, къасилъи-къалъи гьечӀого гьев хӀадур вукӀине ккола унтарасухъе кумекалъе ине, хвалил кӀичӀикьа инсан хвасар гьавизе. Хасго райцентралдаса рикӀкӀадги ругонани, гьенир унел нухалги расги лъикӀал гьечӀонани, ХӀисаб гьабеха, манзил къокъав унтарав, скориялъухъ балагьун чӀезе ресги гьечӀонани, эхеде вачине кканани, кинаб сабруги захӀмалъиги медицинаялъул хӀалтӀухъанасда дандчӀвалеб бугебали. Амма ГӀабдулхӀамидица гьеб кинабго къезабулеб буго ва гьев рази вуго жинцаго гӀадамазе гьабулеб бугеб хъулухъалдаса. ГӀабдулхӀамид, нужер гьаниб аслий къагӀидалъ унтарал, щиб-щиб унтиялъ унтарал цӀикӀкӀун вуго, гъоб цӀикӀкӀиналъ гӀилла щиб кколеб? ГьабсагӀат нилъеда киназдаго лъала, раковый унтиялъги, инсультацаги, инфарктацаги гӀемер чи холев. Гьеб рахъалъ нужер гьаниб кин ахӀвал-хӀал буго? Нижер гьанибги руго, гъол тӀубарал районалдаги руго, Дагъистаналдаги руго, Россиялдаги руго, нилъеда лъала къо бахъанагӀан гъол цӀикӀкӀун гуро, далъулеги гьечӀо. Цинги ругоха нижер гьаниги онкологический унтаралги руго, диабет, сахарный диабеталъ унтарал руго. Цинги гъозул основной нижеда бараб жо букӀунаха раннее выявление онкобольных и, это самое, тубдиагностикайил абун букӀун гьабулеб диагностикалъ лъималазе основной манту лъола гъозул, а так чӀахӀиял гӀадамазе флюорографический осмотр. Гъобги гьабун, раннее выявление больных. Гъоб гьабулаха, гъолда рекъон дальше сомнительный батаралги балагьизе ритӀула, цинги виражникал ругонани, гъозухъги балагьула, как положено, Хунзахъ дова специалистазул балагьула, дозухъ гъожо гьабулар чагӀи гъоз дальше обследованиялъе республиканский диагностический централде гъвеги ритӀулаха гьединал жал. Асли аж нужер хъва-хъва гӀевги отчеталде росар гьедина унтарал ругищ, нужер кумек квербакъи, цинги нуж гъозухъе хьвадизе ккол гьедина унтарал ругищ нужер гьаниб? Чан чи гьедин? Диспансерин унтарал руго, диспансерин унтарал гьезде гьоркье унаха нилъерго гипертонический, цинги диабетикал, цинги онкоунтарал, цинги чанги гъоб жо кӀунаха, по женскому гинекологические бывают больные, цинги анемия, там туда-сюда, гӀезегӀан чи вугоха унтаразул, унтарал гьечӀого рукӀинищха. Цинги эзи, как положено, лъагӀалил абулаха гъозда, ине ккола гъол лъагӀалида жани хотя бы кӀиго нуха осенне-весенний стадия ремиссии букӀуни заманалъ лечение гьабизе. Лечениеги гьабун, поддержатьги гьарун, бецинун рукӀунаха гъол. Жакъа захӀмат гьечӀищ росулъ вугев фельдшерасе, райцентр рикӀкӀадухъа, захӀматаб шартӀазда, цинги жакъа нижедагоги бихьана гьанир ругел нухалги, цинги гьитӀинаб машина билълъун гӀадан нухалги гьечӀо гьаниб. ЗахӀмат гьечӀищ дуе ФАПалъул заведующий хӀисабалда ваниги, медхӀалтӀухъан ванани хӀисабалда хӀалтӀи цебе бачиниги гӀадамазулгун хӀалтӀи гьабизе? Гьанже гьеб суалалъе битӀараб бицанани, цо-цо захӀмалъалаги рукӀуна, конечно, рукӀуна цӀад балеги, гӀазу балеги, цӀер бугеги, машина рилълъунареги, гьедина ситуациялги гӀемер ккола. Каждый минута унтарасул гъоб жо гьабунги гьедина гъожалги ккола, цинги рукӀуна дараби, нижер ани рукӀунари, нижер ани кьолари, риччалари дараби, которые нам не положено, которые бывают в стационаре, которые больные нуждаются вот в данный момент в этих препаратах. Гъодина бакӀалда, гъодина ситуациялда, конечно, букӀуна захӀматлъиги бихьула, гӀакъубаги бихьула, нервайги хола. Цинги тӀокӀа гъозда гьабизе кӀолеб жоги букӀунаро. Таких случаях, гьедина случаялги ккола. Цинги, но кидаго захӀмалъиги букӀунаро. ЗахӀмалъиги бугеяхъги букӀуна. Райбольницалъул рахъалъан кумек квербакъи щолеб нужее? Райбольницалъул рахъалъан дие тӀоцебесеб иргаялда кьезе бокьун буго баркала Магомед Шейхалиевичасе, тӀубараго росдал рахъалъанги, нужедаги бихьана, гьаб здание букӀана плачевный состояниялда. Гьесул кумекалдалъун гьабуна гьаниб капремонтги 2016 годалъ. Идеальный къагӀидалъ гьабунги буго кинабго жо, как положено, всё есть, все условия есть. Проблем нету никаких. Кинабго жо буго, Щибниги проблемаги гьечӀо, отоплениеги хӀалтӀула, ремонталги руго, кинаб бугониги гъоб жоги гьечӀо, абсолютно. Гьесие азарабго баркала буго жамагӀаталъул рахъалъанги, дир рахъалъанги. Аллагь разилъаги. Абула, медалалъулги тӀилилги кӀиго рахъ букӀунилан абун. ЦохӀо церехун рехсаралъул гуронани кинабниги дуниялда бижарабщиналъул букӀунеб батила кӀиго рахъ. Гьеб росулъ сапар нижеца бухьун букӀин лъан аскӀое ячӀарай. Гьеб росулъа Багисултаница нижее гӀемераб жо бицана, росдал ФАПалъул заведующийги, Шамил районалъул больницаги бицун, амма щаялиго гьелъул разилъи гьечӀолъи букӀана районалъул больницаялда ругел цо-цо врачаздехун. Унтана, унтай мехалъ, гьабаъаде скорый ахӀунги скорый байинчӀо. Гьабаъаса цинги дунги ячун, къаси сардилъ гьоркьоса чӀалдаса тӀаде сверун, ХӀамид гьанив фельдшер вилълъана, до главврачасдеги ахӀтӀана чанго нуха. Гьадин бугила, гьадин бугила, гьадин положение дегил гьай пулан чӀужуйилан. Дир инфаркт ккун буго рекӀее, аритмияги буго, порокги буго. Лъабаб жо лъун буго дир рекӀее, бакъо. Гьеб гущин жо лъугьарай чӀужу дун, больницалде ячине скорый байинчӀо гьадасе битӀун. Щвана дуе, щвараб мехалъ, гьаниса цо вачӀана, дуаса цо вачӀана, гьадина гучӀуна тохтурза дуда больницалда. Дуда бихьуман гьадир бугеб положение. Ячун реанимациялда лъуна, анлъго къо бана. Гьеб мехалъ ячана палаталде, дова реанимациялда цӀакъ милатги гьавулев, цӀакъ дару-сабаги гьавуна, кутакалда жоги гьавун диини. Йиччана хадуаса рокъойги йиччан, дида кардиологалъ абуна, УЗИги гьайзе, холтерги базе, мун дила эхе ине кколилан. Дун ана Махачкалалде. Махачкалалде фонациялдеги ун, баадеги ун, частныялде, баада бахъана, бана холтерги, жинда дила жеги 10 сон жан бихьила дур гьадин кьабулел ракӀил он гъой рекӀел УЗИ гьавлиясалъ. Мун дила гьабсагӀат гъой айла больницалде илан. Больницалде ине хӀалги дир букӀун, да хӀал дагьлъуй щуара, цо жо гьабун букӀана. Дица ясалда абуна, дун гьаниб хвезе хун ячун, тогеят дуца эхеде, дуца дун гьаниб эхедего ячи. МагӀарухъе ячи дун, дир лъикӀа хӀал черхалъул дун, дир хӀал дагьлъулеб бугилан. БитӀун гьадаб кӀахъиялде нахъе щвараб гьавуна вац, гьегӀдези, лагӀдези, эмеха дуе ХӀанзатид аскӀове ккана гьадин положение буго. Дуе кардиологалъ абуна дир ани ячӀайла гъваса, УЗИги гьавун, холтерги босун, хӀаси жинда бихьизилан. Эдин гури ани цини гъва хутӀизеги гьелан дун йикӀана. Аниса тӀогьал жо батил гъоби лекӀана, ха? Дуа больницалда гьемеха гиеги завуна дун, чабго къоялъги реанимациялдаги ана нахъуги иччана дуаса рокъойги, лъикӀго йикӀана, ха, лъикӀго йикӀана, чи, ну, инколе лечение щвеилъа хадини. Хуласа хадуги лъабго моцӀисан гъой эхе ине кколаан дун проверкалъ гъой щвана, гъо цингиги лечение хъванди, гъо цеккун, Бахъар кардиограммалде. Кардиограмма. Къойил бахъулев ан дир гъва. Чаб ункъ УЗИги гьавун дир гъва чойни каминалда. Гъваса цингиги кӀиэз гъой арахъу инарийищ? КӀиэз гъой арахъалди списокалда ин ккола айна гъой егизейзилан. Гъоц гъоб лечение хъва ани кӀалъана алтӀе. Ани ХӀамидихъа номерги босун, алтӀе кӀалъана, гьайиларищила алъи лечениейилан. Бажавлал жодохъ гьавилан. Ани егизон бажавлал жодохъ гьейилан. Щибха гьайили? Гъо Махачкалда бажавул хӀалу ичӀухъан, гъваса цинги таре городской больницалде ла визо кьейилан, скорый ахӀейилан. Гъваги бугин дир лъикӀаб положение, гъваса цинги нахъе ани эхед рокъой лъан дун. Рокъойги щун, рокъой щвараб мехалъ, цӀакъго хӀал къотӀулев йикӀун, гъанкъизе йикӀун, гъанкъизе йикӀун, дова Советскиялда больницалда вуги, цо гьандихъ врач вуго Алиевилан. Дов тӀалагьулев вукӀана. Гьев щвечӀо Махачкалда эхе ватана, цоги ГӀабдуллаевилан вуго гьолокьа. Гъо щу вачӀана, хадув васги ун, вачу вачӀана, къаси. Мун дила яц рокъо бажавуларилан гъос дида. Дуе рокъо гьайзе кумакги гьечӀила. Мун къасиго гьабсагӀат бажаранигийила, больницалде яхъин кколилахайилан. Дун гьаниса Советскиялъ щвелалде. Дие палатаги хӀадурун батана. Жанив егизе, жанив вачиги нахъ вахъинав. Дие лъезе капельницаги хӀадурун батана. Набиратги гьав дида гьайзе аколги хӀадурун батана. Дозул щеватул гӀадамал додина адабги бугич, унтарав чиясда ракӀги унтаро. Гьани гьавна ди полный, ди гьада-ада щуго капельница биччана. Щибаб къой лъаб-лъа бидулъ уколги гьавулев вукӀана. Кие, Хунзахъищ? Советскиялда. Хунзахъ щи гьавулев вукӀана? Хунзахъди, гьелеб, гьаб ахирал диегара гьелеб кӀиго мачагони укол гьавна хини. ТӀокӀ щиб, кӀиго 10 къоялда жан. 8 къоялда жани. Гьанже гъолда цадахъ кьез кколи дарай ун вуго. Гьелги кьеги ини. Гьанже гӀел гӀадаллъуйщила ругилан сестрай ахӀтӀана, гӀел гӀадаллъуйщила ругилан уборщица ахӀтӀана. Гьани эл дарайги кьуна, эб жоги гьавна цадахъ. Дида дова доб укол гьарун мехалъ, карабхӀелце коляскай бачун, коляскал тӀаркъугеца кквезе ккун гъотӀаги йикӀинан гургу туалеталде инкӀулароан. Дие ани хабар гьабунчӀо. Ани. Дарай лъикӀ гьавун. Дарай лъикӀ гьавунатли, дица абун врачасда, дун кьол жо ячӀинай, ди дару, нужеца гьани гьечӀи дару батани, дида ай, дица букӀинайила босила абун. Ну, гьечӀила жодор щибни хӀаду къваригӀа жо ила гьабаада бугила кинаб даруил абун дида. Гьеб бакӀалда дица щибниги дица босе жо ккечӀо. Гьединан милат гьавуна дир гьалеха кӀияб Шамилский район. Шамилский районалда. Дол гӀадамал додина ракӀ унтун милат гьазе кколеб щвара унтарав чиясул, гьаниб лъелаца щивас гьазе гьулай дол. Гьазе щивас къваригӀун вугев. Гьазе кавру щив гьани. Гьадада лъикӀаб больница вуго. Гьадада лъикӀаб тохтурзе руго. Гьалар дида бичӀчӀуларо. Дица батӀав какуни, дица бугеб жо бицунев вуго. Гьеб жо дида асухъ лъугьараб жо вуго. Да, да. 15 къо бан дица гьеб аласул къой ччазе. Гьаб ахиралде ккечӀого, ахиралде ккечӀого, дида гьел мачагони укол гьайчӀо. Бегьуларила цадахъ гьорчучизха, бегьуларилан, лъабги жал лъурун адирал хӀакъалги, къаркъалаги гьурун. Лъабго сутка лъани обезболивающий гьавун гуро кьижи кӀвей дир гьаб жаниса ургьимес гьурун гьаб кибигри унтун. Гьедин гьуру, гьедин лъугӀу яхъуй, ан гьаб гъосодор рокъо щухъу биарани, лъалар къотлъу мучӀо гӀай букӀуматилаха, щиян дун йигьарали. Гьеле жуй ан дун, гьаб бакӀи тӀагӀудоги йикӀинан васаца кквезе ккун гьанже машиналда. Гали бахъизе къуватги гьечӀо, яхъу чӀезе кӀолар. Щибаб хӀукуматалъул, щибаб миллаталъул, щибаб росдал букӀуна лъиданиги релълъинчӀеб хасият, хаслъи, тарих ва гӀадатал. Тарих ва гӀадат гьечӀеб росу релълъуна ракӀ гьечӀеб къаркъалалда. Тарихалъ ва гӀадаталъ инсан тӀамула аралъулги бачӀунелъулги пикру гьабизе, умумузул адаб-хӀурмат гьабизе, гьезул букӀараб гӀумру-яшав цебе чӀезабизе ва битӀараб тӀикъалъе къимат кьезе. Кинал гӀадаталха жакъа къоялъги накӀкӀикь цӀунун ругел. Нижер росулъ гьеле гьел бахӀарал рачун мехалъ, щуго-анлъго яс гьал гьарула хадинан, букӀназда гӀодовги рукӀине гьан. Гьеб мехалъ гъол бахӀарзал чагӀи рачӀиналде рищиз ккола гъол, гъозул чагӀаца. Гьеб мехалъ лъицани бицине бицунаро, рукӀун гъол цингиги, тӀад жоги гьурмалги рихьиз риччачӀого, гъодинан чӀезе гьавула. Цингиги гъоз гьале гьай ячинил жо доц цӀар чӀвалаха гъолда, гьеб мехалъ йигонаниги бахӀарай, гьечӀонаниги, йиччан тола цинги гъой ячиниха. Гьеб мехалъ чанги случаял ккан ха дида лъалалдеги, дида лъали мехалъги, чанги случаял ккан гьогъол, гъол васасул рокъой щвезегӀанги рачарагиха. Ну, хадур цинги гъой бахӀарайги ячинарищ цогидаца, гъозул гьудулзаца. Гьеб мехалъ гъодин рокъой щвезегӀанги ячун, гьеб мехалъ кеб ихтилат, гьеб мехалъ хадур махсарде ккунил, нужеда лъачӀил гьадинан букӀуна. БахӀарай лъикӀун лъалечӀил ора, БахӀарай лъикӀун лъалечӀил, хӀалал ихьун гъодинан. Гъоб жо гьавуланха. Жакъа къоялъги цӀунун буго гьеб гӀадат? Жакъа къоялъги гьарула гьедин жал. Гьаб росулъ гьарулел хӀалтӀай рукӀананиги, гвай бай рукӀаниги, гьелда сверухъ гьавулел жал, нужер церер рукӀар гӀадатазул, жакъа къоялъ цӀунун хутӀарал, цогид росулъ гьечӀел ругищ гьединал жал? Росулъ нижер цӀа цоцазда уважение росу вуго. Гьеб мехалъ кумек гьайзе, мисалалъе, сани чердак балев вукӀуниги, къед гьавулев вугониги, харузал гьавулев вугониги, чиясе кутакалда кумек гьавулей, бихьиналги руччаги нижер гьединан, цӀа цоцазул адаб буги, кумек гьавулел халкъ вуха. Нижер эб хунги гьечӀо жегигиха, просто цоцаца авунани рачӀайил гьадин кумек гьалъилан, айчӀунаниги, гьединан кумек гьайзеги рахъунха цоцазе. Бокьараб росулъ гьолеб хӀалтӀада гьоркьоб нужеца гвай бала, гури? Гваял рала. Щиб жо гьолеб букӀаниги, хӀарщ чӀвалеб букӀаниги, тӀокӀ жо ракь баччулеб букӀаниги, рукъзал гьавулеб букӀаниги, машиналъ жо бачӀун бугони гьединан гваял гьан, гваяца жоги босулха нижер рукъзахъе. Раисатица бицунеб такрар гьабулеб гӀадин, ниж школалъул майданалде рахиндал, нижеда гьенир росдал гӀолилал ратана волейболалъул площадка къачӀалел, цемент тӀолел, сверун сетка кколел. Гьабалав чи нижер рощун заманалъ балиего волейбольный площадкаян айзе бегьиларищха алда, спортивный комплекс. Хадуб къваригӀани мавлид гьабизе букӀаниги росдал, гьанже бертен жо гьабулеб букӀани, гьанже бертен абулеб иш, гьанже мавлид абулеб бугелъул. Гьелъие гъужо гьабулеб буго. Гьаб хӀалтӀи гьабизе спонсорский кумек лъица гьабулеб яги росдал главас иш, лъица кумек гьабуна балев гьаб? Чи гьаб росдал кумек щуматилани, щвечӀил абизе бегьиларо. Цо хӀалтӀухъабазул рахъалъ гьагиха. Ну, основной гьани гьаб кинабго жоялъул спонсор руго чи ГӀубайдулла Тагибов. Гьес биччалеб буго гьаб кинабго жоялъе. Ну, гӀолохъабаца гьабулебха кумек, тӀезе жо гьабизе. А так денежный спонсорство решает этот вопрос ГӀубайдулла. Хунзахъ росдал администрациялда кьугьунлъул гъвасан кумек щвейищ нужее? РакӀал бугоха щвезе, пока кодоб щвараб жо гьечӀоха. Щвезе ракӀал бугоха, цо чи букӀаниги кумек гьабил эзил абун. Цо гираби рукӀаниги, штангаби рукӀаниги, гьадаб ракьанда лъезе цо щвелин ракӀал бугоха гьебги. Гьабилинаги абичӀо, гьабиланиги абичӀо, ну, конкретный къайда жани кӀвараб кумек гьабилилан цо бичӀчӀизабунаха Хизрица. Баркалла тӀоцебесеб иргалда ГӀубайдулла гьеги, гьес хӀалтӀара гӀолохъабазеги, росдал жамагӀаталъеги баркалла буго, кӀудияб баркалла бугоха. Гьаб бахъизе бачӀараб нужееги. Щин гьатӀакӀ абили гьанже? Ну, раз гьанже рагӀалде бахъана, аб жеги гьабизе хӀалтӀи гӀемер буго гьани. Гьаб нахъа буго къедав жеги штукатурка гьабизе полностью. Побелка, штукатурка, ну, гӀисин къинжи хутӀана гьанже. Сетка кквезе хутӀана, гури. Сетка кквезе гьанже, гьаб нахъаса къед полностью гьабизе штукатурка, краска хутӀун буго гьабизе. ГӀисин къинжи хутӀун руго гьанже. Основной хӀалтӀи уже гьан айз бегьула. ТӀабигӀат берцинаб, гьава-бакъ рекъараб, лъел мукъсанлъи гьечӀеб, гӀадамаз гӀумру гьабизе майилан кьураб гьеб бакълъуда квеш ккараб жо буго Хунзахъе накӀкӀикье унел нухал цӀадаллан хадуб транспорталъе яли киса гурин, хӀама хьванигицин цоцалъ бохдуллан гурони рилълъине кӀолареб хӀалалда хун. Нужецаго, хӀурматиял телевизор балагьулел, хал гьабеха, кинаб ахӀвал-хӀалалда нижеца гьеб росулъе сапар бухьарабали. Лъаларо, 21-ял гӀасруялдаги гьадинал нухал ругонани, кинаб цебетӀей Дагъистаналъулги Россиялъулги букӀунебали. Амма лъида тӀаде гьеб иш кколеб батананиги, росу жамагӀат бухьен гьечӀого те, рикӀкӀуна дица мекъаб бугилан. Хьул буго, нилъ киналго гӀадамазе хъулухъ гьабизе таралги ругелъул, гьеб суалалда сверухъ мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабилилан абун. Ахиралдаги бокьун буго гъункараб, тӀаде бачӀараб къо-хӀи хьолел НакӀкӀикь росдал жамагӀаталъе сабруги, рекӀее парахалъиги, гьуинлъиги, гьабулеб ишалъулъ битӀкӀеги икъбалги гьаризе. Гьалдалъун, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача ва НакӀкӀикь росулъ гьабураб сапар. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги.